Sanibingelela babukeli lapha emakhaya ehlelweni lethu le-Chichi TV. Nikhuluma noNomalanga wakwaDlamini ehamba no-Lady J. Bingelela babukeli Lady J. Ngiyabonga dadewethu. Ngiyanibingelela babukele emakhaya. UJane wakaNkosi ngiqhamuka eTsakane. Namhlanje sizokhuluma ngendaba enkulu babukeli yegama elithi angeke aze angihlule. Lady J, kunale gama elelikhulunywa abantu. Umuntu makabona umuntu enza izinto ezinhle athi angeke aze amhlule. Liqhaza ukuthini le gama lokuthi angeke aze angihlule? Ngibonge dadewethu. Le gama elithi angeke aze angihlule. Umuntu onjalo dadewethu umuntu ucatha lo muntu o-selfish, ongafuni ukubona umuntu onento, umuntu ongafiseli umuntu into enhle, afuna ukuthi into yenzeke kuye. So umuntu uzakhela indlu yakhe enhle lapho, hhayi uvele uthi wakhe indlu ino-L, hhayi mina angeke nje aze angihlule, mina ngizoshaya nge-double story yami, angeke aze angihlule. So umuntu onomhobholo, ubona abantwana bazifundela etawuni, abantwana bakamakhelwane, uthi hhayi mina angeke baze bangihlule, angeke aze angihlule. Ebami ngiyobasa e-private school, angeke nje aze angihlule. Nje umuntu ofuna, ngathi ngambiza kanjani dadewethu, umuntu ophila i-copy and paste yempilo, ufuna ukuphila impilo yomunye umuntu bese ayibeke empilweni yakhe ayi-ede. Wena uthenga isofa laka-20,000 yena ufuna laka-30,000, uyakhupha uyaphesta. Umuntu o-selfish, onenhliziyo ende. Umuntu onjalo othi angeke uze ungihlule ubani, angeke uze ungihlule umngani wami. Umngani wami uganile, unendoda enemali, nami angeke aze angihlule, nami ngizozifunela abantu le abanemali. Ayisi-right into efana naleyo ngoba asiphiwanga ngokufana. Vele angeke kuhlale kube wuwe ohamba phambili, umuntu uzokuhlula, vele asifani singabantu, iy'phiwo zihlukahlukene, ziya ngokuhlukana ngey'gaba zazo. Ngiyakuva Lady J, nilalele babukeli nani lapha emakhaya. Nangu umuntu lapha Lady J ohleli lapha phasi othi mina ngizakhela indlu yami. Dala ngihlala endlini encane ngo-one room, kodwa namhlanje ngiyayikhulisa le ndlu ngoba uNkulunkulu sengiphila amandla ukuthi ngikhona ukukhulisa le ndlu. Bese kuvela omunye eceleni athi angeke angihlule. Uyithathaphi le mali? Ngiyabonga dadewethu. Umuntu ofana naloyo othi makabona umuntu umuntu uyazakhela indlu yakhe, wena usahlala ku-one room, uthi hayi angeke aze angihlule. Uma unjalo uphila kwelinye ilizwe ngoba awazi ukuthi lo muntu le ndlu le njengoba umbona sekeyakha seyingaka, awazi ukuthi ucale kuphi nempilo, or awazi ukuthi maybe sekakuleli zinga lekuthi angakhona ukwakha leya ndlu kudala azibekele imali yakhe, or awazi ukuthi or uhambile waya ebhenki wayothatha i-loan. Wena uzovela uzothini angeke aze angihlule, wena wenzani, uzophikisana naye and uzozifaka enkingeni, uzophila empilweni yengcindezi. Uma umuntu onjalo uphila kabuhlungu, awunakuthula uma umuntu onjalo ngeke angihlule. Wena awubi nokuthula ngaphakathi kwakho, uhlale umuntu ophila ukuthi uhlale ugade umuntu wena ukuthi umuntu loyo wenzani, nawe uzokhona ukuthi u-ede. Awuziniki i-peace ukuthi mina ngiyazi nge-life yami ngifuna ukwenza into enje, ngifuna ukwenza into enje. Wena impilo yakho yenzeni, ugade umuntu eseduze kumakhelwane ukuthi unani, wenzani. Wena awukhoni ukuphila yakho impilo eyakho oyikhonayo wena. Ngiyakuva mntakababa, ngiyakuva Lady J uyibeka indaba. Nayiva nani babukeli, kunomuntu ohleli manje lapha ekhaya. Lo muntu kudala abeka imali Lady J. Dala lo muntu abeka imali, lo muntu abeka imali ukuthi akhona ukuthi azokwakha umuzi. Bese kuba khona lo osebenzayo, ophila kahle. Lo makacala akhe umuzi athi angeke angihlule, mina ngisebenza umsebenzi ophezulu. Kanjani yena lo akhonile ngoba usebenza umsebenzi ophansi? Ungathini nje kulowo muntu nje osekhaya nje osibukele manje masikhuluma ngale ndaba? Ngiyabonga dadewethu. Wena osekhaya ozakhela umuzi wakho ngokuncancamisela ukuthi uyakuzama,
lo osebenza kahle imisebenzi ephezulu othi angeke aze angihlule. Ngithi kumuntu ofana naloyo, wena phila impilo yena phila impilo yakho, ungayi nokuthi lo muntu lo uthi angeke aze angihlule bese ucabanga ezinye izinto ugcibe uzingenise ey'kolotweni. Wena phila impilo yakho wenze le ndlela le, wakhe le ndlu le uNkulunkulu amandla akunike ukuthi aphelela lapho, ngoba awazi ukuthi kusasa maybe lowo muntu lo ukuthi angeke aze angihlule, maybe kusasa lowo msebenzi loyo ahlulisana nawo enza ngayo i-competition nawe, maybe uzophela kusasa lowo msebenzi walowo muntu loyo, bese kuzoyenzakalani kulowo muntu loyo ke sewuphelile umsebenzi? Uzoyenza kanjani i-competition sewungasasebenzi? Ngiyakuva mntakababa. Lalela nawe mlaleli lapha ekhaya uyive le ndaba yegama elithi angeke aze angihlule. Umuntu le DJ ohleli lapha endlini, ohleli lo muntu lona ohamba ngamathomi, ubeka imali yokuthi azokhona ukuthi athenge imoto. Lo muntu esikhuluma ngaye uhamba ngamathomi, wenzela ini? Ubeka imali yokuthi azothenga imoto. Sekayithengile le moto, lo faka amakhikhi enibhoboza athi angeke mani aze angihlule lo muntu mani, ngisebenza kahle mina, uyithenga kanjani imoto? Ungathini nje kulowo muntu lo osho kanjalo komunye umuntu? Wena ngathi kulo muntu lo obekathenga amathomi wazicalela phansi impilo waya le. Wena mina ngibona ngathi umuntu onjalo ocala ngalawo mathomi loyo, ngibona ngathi lo muntu ofana uphila impilo mani engcono, ngoba wenzeni uqale phansi aloku uzibekela imali uzihambela ngemathomi wenzani. Akazi ukuthi lo ohamba ngemoto obona othi angeke aze angihlule, uthi nje angeke aze angihlule na uney'koloto ezingakanani, akaphili kamnandi, uphila ngamafoni ayakhala left and right and center. Kanti lo ozicocobisa ngamathomi wakhe akana-call, ngoba wenzani dala libela uzibekela imali yakhe, wenza izinto zakhe kahle ngephesi yakhe, akana-pressure than loya othi angeke angihlule. Loya uphila kabuhlungu ngoba ufuna ukuthi yonke into andlule omunye umuntu, azifake ney'kolotweni ezingaphezu kwamandla wakhe, nedi kuzothiwani kubukwe yena, untanda ukubukwa, yebo. Ngiyakuva mntanisekhaya, ngiyakuva dadewethu. Neva nani babukeli lapha emakhaya sikhuluma ngayo indaba yokuthi angeke aze angihlule. Uzokuhlula mntakababa umuntu, ngoba abantu la ngaphandle bayabeka, kube khona abazincisha kona ukuze bekhona ukwenza ezinye izinto. Wena uyombona sekayenzile lento ayenzile, ungazi ukuthi uyenze kanjani, ubese uyavela nale gama elithi angeke aze akuhlule. Uzokuhlula umuntu mntakababa, aze akuhlulisise umuntu mntakababa, ngoba abantu bayazenza izinto zabo nge-order. Kunabantu mntakababa la ngaphandle abazi ibhajethi, abakhona ukubhajetha. Kunabantu futhi abakhona ukwamukela izimo abaphila ngaphasi kwazo. Manje mbukeli nawe mlaleli lapha ekhaya, mangabe unale gama lokuthi angeke angihlule, impela ngiyakutshela uzokuhlula lo muntu uthi angeke akuhlule, ngoba awumazi lo muntu ukuthi unesikhathi esingakanani abeka imali. Awumazi lo muntu ukuthi wenza njani ukuze enze lezi zinto azenzayo. Uqhamuka sowuvela uthi guburutu uthi angeke aze akuhlule. Uzokuhlula mntakababa, uzokuhlula lo muntu, ngoba lo muntu uyayibeka imali, lo muntu unebhajethi, lo muntu impilo ayiphilayo iyamnelisa, akahaleli izinto zabantu. Manje nawe mlaleli, nawe mbukeli lapha ekhaya, sisakhuluma ngaso lesihloko, ake nawe uthinteke ngaphakathi. Mangabe unalo le gama lokuthi angeke akuhlule, loyo osho kuye ukuthi angeke akuhlule, mina ngiyimi ngithi uzokuhlula, ngoba uyaplana yonke into yakhe. Abanye abantu bayakhuleka mntakababa, uthi makazenza izinto akhuleka acele kuNkulunkulu ukuthi Nkosi ngisize ngizokhona ukuthi ngidlule kule simo, nasi isimo engibhekene naso. Wena uyavela uthi angeke akuhlule. Uzokuhlula mntakababa. Ningakhohlwa-ke ukulayikha, nisubscribe, phinde nishere, nikhomente. Salani kahle babukeli.